Ва Ӏалайкум ассалам. ХӀара доьху дукха хан яра ас. Иза халкъара еана ю. Ицца Москвара хьакхаьчча тахана хьайостуш вара со. ХӀокху тайпана дика яздина кинчик вайга ерзах хилла яц. Асхабовара дика къахьегна. ТӀаккха кхин цхьа книга кариъна суна Байсултанов Мациевн нохчийн-оьрсийн дашам юкъ ца яханчу лексемах хӀоттийна йолу нохчийн меттан дескриптивный дашам. Дашам ю 3000 дош долуш. 2018-чу шарахь арахецна хӀара. ХӀара Нохчийн академия наук. Институт гуманитарных исследований Академии наук Чеченской Республики. Ю хӀара. ХӀара вуно чӀогӀа мехала болх бу. И цхьа говран тӀоьрмаг бархӀ хоьттуш хаттарш деш, хӀокху тӀехь ду и. И дош цхьана дашна тӀехь дац, хӀара йоцчунна тӀехь. Якица вайшин гойтур ду хӀара. ХӀара ю. ЧӀоба, торба для кормления лошади. Вот эта сумка. Да. Так. ХӀара ши кинчик тахана, хӀара ши жайна карадеана кхойна.